ngay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak iti biag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Agpasyudadak ita tatang, da kayo pay laang ti makaam mo iti apo ko yaw. Ay lawaw. Adat aramidam iti sintro, Marian anak ka. Mapan ko alaan ti kwarta nga impaw it nilakay ko, tatang. No kasta, adda marin ti kwarta nga impaw iti OFW nga asawam. Adda tatang, saan mo't amabalin nga saan nga agpaw it? Mala, agrubot ka nga rudan. Agaawid ka adagos no malpas ti lakad mo. Di mo man ibaga ang mabayagan ka ijay. Waon tatang, gumatangak lang iti masapsapol ti apo ko yaw. Da kayo nga'y, awang kad ipagatang yaw. Awan anak ka. Tagitigit di masapsapol ti anak mo ti gatangam. Sobra ti kwartang impaw it nilakay ko, tatang. No adda ti sobra, ibang kaum. Tapno adda ti gastusin nyo, no adda emergency. Sobra lat taday jay, tatang. Saan tayo nga amaw? No aginggat ka ano ti panagtrabaho nila kay mo iti abroad. Iso nga itabay lang, rugyamaw ti agurnong. Saan aparikot day tatang? Irinyo naman ng ti kontrata na Lumabasak pa, Nana Rose. Nay, si Kamat Gaya, Marian. Agpasyudad kan samot. Gusto kayo, Nana. Siguro, adda manen impaw iti OFW nga asawam. Addaan, Nana. Isuti mapang ko alaan. Ay, konak tumot. Nagasat ka, taam mo nila kay muter aramidan na. Ken napagasatan anak ka abroad. Ay, talaga nagasatak iti asawak, Nana. Ayun gayam, ado ka di tigatangom ijay balasang ka. Saan matunay, Nana? Aday pagatang yaw. Agpagatang ako maiti agas. Mabalin latamot. Ilis tayo laang. Iti kasta ket amok no anya tigatangak ng agas para kada kayo. Agudungak ita, Peter Lakay. Ti anak tangay bakit? Itugot ko latnan. Ay nawaw, ang mga numarigatan gamay. Saan? Basit laang matiin listak agatangan mi. Anya nga tanong siyaklatan ti agudong. Siya kon Lakay. Sayang matimay sa aldaw mo iti trabaho. Unang, Di nakpakadanagan. Kabailak da ito eh. Agsagana kakit dita makitagad ka manan. Isupay titangdan mo nga igatang tayo kadagiti masapsapol tayo. itugot mo nga payong. Tapno saan ang mainitan ti anak ta? Ay nawaw. Ni Dorothy mati sumungad. Kan anya ngay dayjay. Intugot na mati anak na. Ni, apay akas tati pa nagkitang kanyak, Marian. Ay kwa. Awa mo kiday. Adda ka dirugit iti rupa. Awan. Si kaki dimot. Iti sangulatan ti pagtugawak. Narigat no day ta Dorothy ti makaabay ko. Iti kasta alangada iti anak na. Sigurado asabali ti payudda. Apay adi ka pala sumrag tita, Marian. Pakiawat man gayam ti bag ko dita. Saan ka ngaglugan? Bakan ti gayam ti Francet. Ijay latan ti pagtugawak tapno komportable Hay, simang puta malangan. Kumusta ti lakad mo anak ka? Maasarak nga rod tatang. Naranaak pay laang daduruti kan ti anak na iji paradaan itay. Anya ko maitano naranam ida. Maasarak itikas di alangada tatang. Amuyo ka day. Kasla pagpigadan dagiti kawasda. Ay nawaw, anadamamit ti panagsasaom si Kamarian. Pudno ti ibagbagak tatang. No nakita yu laang ida, siguradong adamo maibagayaw. Gagangay na Anya agagangay na mga ibagbagayaw. Amumit ang marigrigat na Dorote. Apay ang masapol nga idadanas mo da tao. Kay ibagbaga laang mo tinakita.
Ngam saan kayo nga interesadaw? Aguli makaklangan. Siya mangaminan ti dakas iti imatang yaw. Imbilag mo matidaya per ti anak ta Doro ti bakit? Wen ta naibusan ti diaper na lakay. Naibus manayin? Wen lakay. No lampin met ngamin ti ipausar ta, mabasa at ipagturugan tayo. Ibasuram dagi jay at agumatangak to bakit? Ay nawaw, awan nga rudon lakay. Awan usaran na inton bigat. Ay, No iba surak dagi jay adaya per, awanan Anya ngay ti usaran ti putot mo. Awan pa'y matangdan mo. nagrigat lagi ti kastoy kasasaad tayo bakit? No saan ko mga min analugi ti sigod a pagtrabahwa? Saan tayo ko mga agrigat a kastoy? Saan tayo mat nga rod a kontrolado ti mapaspasamak iti biyag tayo. Sapay la ko ma. Tadamot ti mabiro ka kapag trabahwak. Tay permanente kumamot tayo. Tapno saan akaasi ti anak ta? Addan to ka di lakay. Imbilag mo magdagiti daya ti anak mo Dorothy. Una taawanan usaran na nana. Saan ka agimatang idi nagpasyudad ka? Gimatang ngam naibusan nana. No makawaya ka, mapan ka iti istor ko. Apay ijay nana? Itad kuken ka ti daya ti apo ko. Adda ngamin imbati da idi nagpasyar da ijay balay. Ay nawaw, saanan nana? Nakababain mo't kada kayo. Daya ti apo ko yung itadjukit din kada kami. Saan na matlaangan ang mausar day jay? Iso nga itad kulatan kada kayo. Umay kantaw ta isaganak ti itad kuken ka. Ay na, agyaman ak unay nana. Ti Diyos timang subad iti kinaimbagyo kada kami. Ti apok ngay, Nakaturog tatang. kahit sa dino ti papanam. Adala mapang kugatangan di ta store tatang. Awang ka di ipagatang yaw. Awan magkit day, ngam no mabalbalain kat dumagas ka kumaiti ayan na antim suseng. Apay ijay. Alaam ti parya nga order ko king kuana. Ay nawaw. Nagadua parya iti arubayan tayo. Ado angam awan matbunga na. Bunga ti in-order ko kin antime. Nabayadan ka di winnaw. San pa'y anabayadan? Ngam alaam latta. Ibagam abayadak to numaalak ti pensyon kaw. Adto yun tigat-gatangam atina pa, Marian. Agyaman aklaunay nana. Agyaman akmatkan ka. 5 basak iti ayanda duro ti itay. Kat nakita dagiti daya per nga imbilag na. Apay dagiti daya per nga imbilag na. Ipausar na dagiti adaya per iti anak na, nana. Wan kanumot. Inikak ida iti daya per. Ngam kurang dayjay. Amumot ti kasasaad da. Ay nawaw. Kaasimot ti anak da iti kastang ar-aramiden da nga gasawa. No apay nga minang nga nagpasikog laang kan lakay na kat amo na amarigrigat da. Ay sos, jak magustuhan ti kasta pa nagsasaom si Kamarian. Kapudnumot nana. Adda trabaho ni Peter iti. No saan laang anabangkrap ti restaurant a pagtrab-trabahuan na, saan da nga agrigrigat ita. Ti ibagada ki day, imuna ti kinagatilda iso akas jay nana. Agtaan ang kaman. Naimbagkan ka at OFW nila kay mo. No awan ti amom ang maitulong mo kadakwada. Nasaysaya at no aguli magkalatan. Nakitak ti imbilag ni bakat mo, Peter. Ay nao, anyo tikat mo asawan? Dagiti daya per nga imbilag na Dayjay ka di? Anya nga minti ar-aramidam. Apay nga agrigrigat mo ti pamilyam. Sipod na awan anak iti trabaho, kit nagrigat kami matan. Narigat no saan permanente ti trabaho. Tay tangamin kat, tigatilyo tinang runa. Anya? Pudnumot, iso akas sa timapaspasamak, tadiyo ammo ti priority yo. Mapilpilitan kami ang mga rami di kasjay. Gaputag kurkurang ti kwartami. Kat siga, no awan tinasaya at nga isawang mo, mabalin ka di nga agtal na kalaangan. Nasakit ti mariltok anya. Saan tayo nga agpapada iti estado ti biyag? Naimbagkin ka ta OFW nila kay mo. Saan kayong agkurkurang iti kwarta? Ore saan ka nga agtrabaho? Tada ti maipawit na ken ka. At iti tangdan ko bakit?
Gumatang kay ti daya perti anak ta. Ni, apay akas talakay. Kas lamadi matimod mo ita. Makapasan mo't ngamin ni Marian. Ay nawaw, anya timbaga ni Marian kan kaaya. Dagiti daya per nga imbilag mo ah. Apay ka no day jay. Uy-uyawan na. Anya? No sa anak-anak kapag tepelitay. Amangan no nagtanog ko day jay ama naguyaw. Ay madi alakay. Di ka agaramid iti pakabasbasulam. Awatan nga rutin ti kwarta bakit. Gumatang kay ti masapsapol ta anak ta. Saan laang ngamin amakit-kita ni Marian dagiti sakripisyo ta. Iso akas ta ti panagsasauna lakay. Ken maysa, di na amo ti rigat a pagdaldalanan ta. Ngamin, day talaang mat aguruuray iti ipawit nila kay na ti ubraan na. Amuyo ti aramid da doro ti kan ti asawa na, tatang. Anya ti kayat mo asawan, Marian? Nakitak nga imbilag da tinausar adaya perti anak da, tatang. Kat Nakababain ti kasjay. awan siguro ti kwarta nga igatang da ah. Kasano, kat imo na ti kinagatal da, tatang. Apiakas ta ti ibagam. Kit agpada damat nga adda iti husto nga idan. Kan maysa, adda ti trabaho ni Peter ide. Di dalaang ninamnama ang mabangkrap ti pagtrabahuan na. Rason lang day, tatang. Ay nawaw, saan ba't akas ta ti panagsasaum anak ko? Dakis ti kasta. Pudnumat ti bagbagak. No saan ang nag-abroad nila kay mo? Agpapaada kay laang kadadoro tay amarigrigat. Kan maysa, no awan mo't laang ti itulong mo kadakwada, nasaysaya at no agulimag ka. Iti anya kumaaga po at tulungak ida. Saan kumat ida akabagyan? Pakabasbasulam lang ti kastangar aramidaw. Kaya't ka kumaama kasarita, no saan ka abisi, Peter? May papanita niya ti pagsaritaan ta, tata. May papankan Marian. Siya kong dagkid daw iti dispensar kadag iti dakis nga isawsawang ti anak ko. Pakawanan niyo kuman ni Marian, Barok. Ay nawaw, api ada kayo dagkid daw iti pamakawan. Kasi saan mo't ada kayo tinakabasol, tata? Gaputa mo kasan amaramid ti anak ko dayta. Anya? Ipagarup na arasaya at ikasdengar aramidin na. Nalakakin kwa na tagsasao. Ngamen, saan namit ang mapaspasaran ti rigat a pagdaldalanan nyo ita, Baraw? Wala, tao FW nila kayo na, tata. Timang set, edi nag-abroad nila kayo na, Baraw. Di na panunutan, ano saan ang nag-abroad ti manugang ka. Amangan no marigrigat damag ngaging gaita. Anya ti pagpupungto tamaya, di pa kalmar na napudot ti ulam. Ay, makapaasar mo nga mingi manugang yu, tatang. Apa nila kay mo? Kisayan na pa'y kano ti ipawit na akwarta, tamasakit manan ni nanang da. No kastagayam, masapul nga agtipid kamutan. Ay nawaw, sa anak ang nairwam iti kasta, tatang. Awan mo ti pagpilyam, anak ko. Ay, makapasurun ti kastoy. Awan tinduldulin mo akwartayo di taya. Awan tatang. Idi pa'y ngamen nga ibagbakakin ka nga urnong ka. Ngamtangkin ulo kamot ngamen. Nakatangtangsit ka pa'y mag. Kanayon mutan anapudot ti ulo, Marian. Nagriga laki din ti kastoy, Nana Rose. Anyat kayat mo asawaan. Masapol nga agtipid kami, Nana. Ah, nukasta. Agawidan nila kay Mau. Saan pa'y? Ngam masakit kano ti inana. Anya, Sa anak ang nairwam iti kastoy, Nana. Naibusan ti diaper ti anak ko, ngam awan ti maigatang. ay kat agtipid kayo ah. No kayat mo, gumatang ka iti lampin. Saan mo nga rod a waterproof ti lampin, Nana? Kan amangan no agrasys ti anak ko. May mayat latang ti diaper, Nana. Anya ngay ita, mapadasan mo tinapadasan ni Dorote. Hay na, di man ipalagib day ta kanyak, Nana. Apay, masaksakitan ka kaday. At dati na imbagadamag bakit? Anya day taan na imbag adamag lakay. At damot lang ng pagtrabahwak. Pudno? Huwag bakit? Naawat akong kas janitor iti may sa pagadala ni Jacentro. Ay kat nasaya at ano kasta lakay. Panagkunak kat saan tayo matunayan ang marigatan no permanenten ti trabaho. Kan at least,
Mayat ti sweldo ki Jay, bakit? Una, saanan ang masapol nga ibilag ko dagiti diaper ana usar ti anak na. Saanin bakit? Sa isaya atik ti trabaho. Tapno saan tayo nga agrigat? Addaak na na, Rosie. Anya ti umay mo gatangan, Dorote. Sa anak agumatang nana. Imayak, tada kayat ko nga itid kada kayo. Ay nawaw, anya ti itid mo kanyak. Bibing ka nana. Nay, nangalaam nga iti bibing ka. Inlutom ka di day tawon, no? Saan ko nga inluto daytoy nana? Ginatang nila kay ko. Ginatang nila kay mo kunam. Una na, nagsweldo nga min nila kay ko. Iso nga damot basit kwartami. Ay kat nasaya at ano kasta. Maragsakan ak unay para kada kayo iti asawam. Saan kan amang ibilag iti diaper? Una na, kat sapay la ko ma, tatuloy-tuloyan daytoy. Anya ti maimbaga day di aduro ti kada kayo na narusay. Nakita ka naggapo ti istoryo ka. Imay sama imutang day jay. Kamali ka, Marian. Anya ngay nga raw. Wano, imay dimawat iti tulong. Makitkitam ka di day taabibing ka. Wow, nana. Sa anak mo't abulsak tapno jak makita. Inted ni Dorothy dayta. Ay nawaw. Ada kwartada nana. Adda di mo ayaam mo a janitor nila kay na. Aya. Iso nga awanan ti makitam anay bilag adaya per iti ayanda. Tadamot ten igatang da. Nagsinukat kayon iti sitwasyon. Kasla ada kayat yu asawan nana. Dakes ngamin ti panagsasaum kadakwada idi na kong. Narigat ti sumanao no awan metlaeng maitulong tayo. Anya. No makita tayo amarigrigat ti pada tayo a tao, saan tayo ida nga irurumen? Laglagi pun tayo, nga awan ti permanente dito'y rabaw ti daga. Ay nawaw! Awan ti permanente dito'y rabaw ti daga. Laglagi pam, ano anya ti inaramid mo iti padam a tao, isuntumat ti agsublikan ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.